no, mwana kufikira nokemigwa chinguna niye na ndugu zangu wane chokala na wasaho na wau hadi bululu jetu chila siku chigologolo pochipetela masimu chonogelwa ng'ani kovia masimu yao yanoga na kuifunza. Siku dimwe chigologolo wasaho yetu kachikema wazukulu zangu inzoni niwapetele simwe da wafunza kwa via cholonda ng'ani masimo chikala himahima kumtegeleza goya kandusa simo chose chitikila simo inzo ukweli wize umulile ukolele wasaho kandusa kuchipetela kuno chomtegeleza magutwi maidi na ulondo mkulu baho umwaka hakala na mwana imwe yatangigwe chido tati yake na mami yake wadanganika via vuile mdodo ng'ani ivo ilondeka yaliligwe na mami yake sangazi mbali mami yake sangazi halondile bule kumulela chido ila kadumba kumulema hana dilundo da lukolo hakaye mami yake sangazi kakala na mwanage imwe wa chilume ivo kamulela chido hamwe na mwanage chido viafikile kwa mami yake sangazi magayo kulawa kwa mami yake sangazi na mulumake yasonga kuiona sanghano zose za hakaya kakala kosanghana chido yaidumwe ivia mami yake sangazi kazenga wihi kwa mwanage muladi ya mwihile chido ivo chido hawile na munhu wa kwangala nayo kwa via kagomesigwa kulawa ukayo kalawa kwa kutumigwa muhala kuzahila ndia ya wanyama chido kawa munhu wa lusoyoyo ng'ani kawa yowakumbuka tati yake na mami yake chila siku dimwe tati yake sangazi kamulongela mkulu miage wamkome kabisa chido wasagula hamwe weza mkoma vilihi wa mwana iyo wasagula wamwikile daka muindia yake siku hiyo wamulagiliza chido kuhita kuzahila ndia ya wanyama chido via segele na miage naye kahita kwangala chisogo mami yake sangazi kambika ndia na kuibagula ya mwanage na chido maabaho keka daka mwindia ya chido na kaika habehi yahabwela tu yaje yafe viakomeleze mama sangazi kasegela ukaye muladi seke yaone chonda chilawilile ng'ome ihile
kumwake mwanage iyo yasongile kubwela ukae na mzala ng'ani kwa via ndia ikalile na daka iwa habehi kaisola kaja yovimanya kekiligwa yeyo. Lusita luguhi vilufosile mama sangazi kabwela viangilile nyumba haifikile bule ndia yekile baho kadengelela kwa via kavimanya kapata chiyarondile mbali vialolile mgwazo kazanywa kuona lukuli lwa mwanage lutambalala hasi baho kamuona Chido kobwela na mayani kwa ichimu cha wanyama. Mama sangazi kazanywa ng'ani kapata chiala kwa uhasanyi walondile kutenda kwa Chido mulumake vyabwelile kafika imwana kadanganika. Songea siku hiyo waleka kumwihila Chido walonga mwana ni mwana maza si kumwihila Chido sambi chimkome mwanetu bule via komeleze kuwapetela simu hiyo wasaho kalonga uno uwa uhelelo wa simu yetu chimwiha hewela wasaho kwa kuchipetela simu inogile wasaho kalonga igolo wau yenu keza wapetela jiseka na kuilaga kuhita kugona.